attracting to the finale of Girls, and it's been a while since we checked the 11th episode. It was a curse episode, kind of, I'll say, because we had Prima and Bambi breaking up again. And then we have Shasha and Gloria dealing with Shasha's mom, which is very annoying. And as for Min and Bro, I think Min met Bro's friends and that was it. I don't know if they are going to talk with Min's family and reveal that they are together. We'll see what awaits us. So yeah, let's get into it. Oh. Okay, so how much time has it passed since they broke up? Are you gonna do like a crazy time jump? พี่แป๊บนึงนะคะขอจัดชุด Hopefully not. ต่อได้เลยพี่ I really want to have that hair color though. ซื้อขนมมาฝากค่ะ Oh, okay. Not her visiting her at her work. กินกันเยอะๆ กำลังใจดีขนาดเนี้ยถ่ายเสร็จไวแน่เลย มันจะไวถ้าพี่ไม่อู้ ครับ นั่น Hopefully the mom will still stop หนู annoying ว่าอยู่ them. แล้วนะคะพี่เซตต่อไปได้เลยค่ะ โอเคครับ เปลี่ยนเซตกัน นี่ลืมไปแล้วเหรอว่ามีแฟนเป็นนางแบบ ถ่ายคอแรกแล้วไม่ให้เราเป็นแบบได้ยังไง ก่อนจะ Oh, she already ไปเคลียร์กับแม่ delivered ก่อนเลย her. อย่าหาว่าเรากอดเธออีก ก่ออะไรล่ะ I think she created her own brand, เดี๋ยว isn't ถ้า it? เธอ Or am I tripping? ถ้าคนอยู่เยอะแยะ They already know, girl. จุ๊บแฟนไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย เหลือปะเนี่ย ไม่เลอะอะไรล่ะ ใช่ค่ะคนอยู่เยอะเราทำงานต่อแล้วพี่ขอถอยเต็มตัวอีกนิดนึง I like her jacket. สวยดีค่ะ สวยค่ะ หนูว่าดีเลยพี่แต่ว่าเซตต่อไปขอโกซ่าเพิ่มนิดนึงแล้วก็เต็มตัวเยอะๆเลย ได้ครับ แล้วทำไมนางแบบยังไม่มาสักทีอะ นางแบบ It's gonna be ขอย่า Shasha มาแล้วค่ะ Damn, she changed quickly. มาค่ะ พร้อมถ่ายละ Oh, ทำไรเนี่ยเห็นแม่เธอก็มาว่าเราอีกอะ จะยังไงก็ช่าง เราไม่ยอมหรอกนะเราจะเป็น Okay. มิวส์ของเธอเอง the thing is, I don't want any issues with your mom because she's annoying. She should go back to the States or wherever she was living. Oh, so are we paying her? Her modeling for us? The face card. Final girls. Okay. Oh, Prim has disappeared. Right. And she doesn't know that she left her. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กอย่า เอาแพลวมาทำงานประจำที่นี่แล้วเหรอ ยังพี่เป็นฟรีแลนซ์อยู่ Well, she's mostly here เที่ยว though. ตัวติดกันเลยนะ They're attached. พี่มินเห็นพี่ปิมอยู่ข้างบนปะโทรหาไม่ติดเลยอะอยากให้ช่วยดูแอดแบรนด์หนูหน่อยอะ โทรหามันไม่ติดเหมือนกัน Oh, the brand มันไม่มา ad. ทำงานหลาย Yeah, วัน she. แล้วด้วย I think แล้ว she ยังมี launched งานประกาศรางวัล her own brand. ดูทรงเหมือนจะเท พี่ปิมเนี่ยนะจะเท ความฝันเขาเลยนะ Oof, เกิดอะไร girl, ขึ้นอะ like น่าจะ There's เป็นเรื่อง so แบบ much. นี้อีกอะคู่เวรคู่กรรมจริง as I said in the previous episode, they are the toxic ones. Do we love Bambi? Yes. Do we think like she's messy? Yes, too. ช่วงนี้ But พี่นอนห้องแพลว it's really Prim can't get over this girl. นี่มันโมเมนต์ของชีวิตนะ จะมาพังเพราะความรักไม่ได้ Exactly. Someone should tell her that because I was also mentioning like, you know, in the previous episodes before they got back together, she said like she wouldn't let her kind of like be known because of them being girlfriends again or they getting in contact again. But now, I think it's also because she's in love that she's not seeing how this is affecting her life, and she's very depressed and she's drowning her sorrow in alcohol. So, ไอ้เมน girl. มึงไปรับรางวัลแทนกูด้วยนะ Oh กู my ไม่รับ god. ฝากเว้ย รางวัลใครมึงก็ไปรับเองสิ Yeah. กูไม่อยากได้แล้วอะใครจะเอาก็เอาไปเลย Oh my พี่ god. ปิมลุกขึ้นมา
ตั้งสติหน่อย พี่ตั้งใจทำมาเพื่อวันนี้ไม่ใช่หรองานอะ I know it's hot. I like it's กูถามมึงจริงนะ มึงเป็นอะไรวะ แบบมีไปแล้วมึง again. เขาทิ้ง Girl. กูไปแล้ว And we understand also the reasons. And I think she's also not seeing like how the relationship กลับมาคบกันรอบ has เนี้ย turned so toxic because she also was worried about กูบอกตัวเองว่ากู Bambi จะไม่ and ยอมรับ kind of รัก like เขา overprotecting กู her. จะ So I ไม่ think เปลี่ยน it แปลง also ตัวเอ made ง it เพื่อ worse. เขาแล้วกูก็จะไม่คาดหวังกับ Girl, you กับเขามา change. ตลอด You ไป kind คน of แบบ like นี้ stop working because you want to สุดท้าย take care of มึง her and everything. And fight with แบบนี้ Min. แม่งโคตรเก่งเลยอะกูแบบไปพูดใน MV ไปพูดในโฆษณาเปล่าว่าแบบไอ้เฮียรอบสองจะไม่เจ็บเท่ารอบแรกกับมึงสุด I think ท้าย it's worse because you know each เหี้ย other รอบไหน more. แม่งเจ็บเท่ากันเลยอะ I cannot really blame her for, like feeling พี่ this ระบายออก way. มาให้หมดเลย พี่ปี Because at the end of the day, like พี่ people ต้องตั้งสตินะ react differently to bad news or to แล้วพี่แน่ breakups, ใจแล้วใช่ you ปะ know? ว่าถ้าพี่ไม่ไปรับรางวัลวันเนี้ย You won't regret it. พี่จะไม่เสียใจทีหลัง Also, like, she's the only woman nominee on this, like... มึงเป็นหัว That's ห why น้า I ชมร think มคน it's รักงานนะเว้ย they ร่วมกับ expect พี่อยาก us ตาย to ดีกว่า not ลด be สแตนดาร์ดของงาน emotional ตัวเอง about when ปีนี้ we're มึงหวัง dealing ไว้ with แค่ไหนมึง something รู้ตัว bad. อยู่ มึงจะไม่อยากไปลุ้นรางวัลด้วยตัวเองหน่อยเหรอวะ I feel like it's good that they're trying to push her, but she's not seeing it กู now. ก็อยาก ก็แค่นั้นแหละ ตัดความรักออกไปก่อน พี่ปล่อยแม่งไปเลย โฟกัสกับแค่การรับรางวัลพอ ส่วนเรื่องลุคเรื่องชุดต่างๆอะหนูจัดการให้ พี่ปิม พี่เป็นไอดอลของหนูนะพี่ ถ้าพี่ได้รางวัลนี้นะ หนูจะเอาพี่ขึ้นหิ้งเลย Mm. เข้มแข็งนะพี่ Also, I love how Gloria Hey, became Fam, supportive Fam, of Fam, her. Fam. Like, even though she had feelings for her, she wasn't toxic per se. Like, kind of like a bit jealous, but แต่มันเจ็บ not in the way like Bambi was, for example. มันเจ็บอะมึง Ugh. You know what it's giving also their situation? Kind of like when you have that friend that always break up with their partner and then they go back and you have to pretend like nothing happened. It's kind of giving me that vibe too. They just have to act like your besties again. จะไม่ลาเพื่อนสนิทเลยเหรอ Oh. Okay. Shasha, are you going to มาได้ say ไงเนี่ย something? เราซื้อตั๋วตามเธอเข้ามา ไม่อยากให้ตัดสินใจอะไรผิด You know she's rich Oh, because yeah, she Fatima. just bought that and she doesn't even need to ๆ travel. ใช่ แต่เราก็อยากมาเองด้วย Oh. ไม่ต้องมา okay. พูดเยอะให้เสียเวลาหรอก ฉันตัดสินใจไปแล้ว คิดว่าตัวเองเสียสละเหรอ โคตรเห็นแก่ตัวเลย Mm-hmm. You tell her. การกระทำแบบนี้มันขี้ขลาด You ไม่ tell สม her. เป็นแบมบี้ที่เรารู้จักเลย Mm-hmm. เห็นแก่ตัวยังไงอะที่ฉันท You're not doing this ำ to ฉันไป protect ก็เพื่อ her. คนที่ฉันรักนะ But not really. ไร้สาระ ถ้ารักก็ต้องไป Instead อยู่ of กับเขาสิ communicating. Uh-huh. Although they are pretty toxic, I feel like both การ need ที่ some เรา sort ร้ of อง like ไห้แล้วมีคนอยู่ counseling. ข้างๆเนี่ย มันรู้สึกดีนะ And also we have to understand that Bambi has a lot of trauma due to her past มี relationship คนที่ too. เรา So รัก คนที่เราแคร์ I don't know. ด้วย I feel like we should have มันควร added จะดีกว่า more นี้ the whole like therapy seeking that she was doing for us to understand more of her character or see how she's coping with it, with every change that has happened around her. Agency of the Year ได้แก่ Oh, Agency of the Year. บริษัท One More Take ค่ะ Oh. And I think they were nominated for best directing or something like that. From what treatment.
สักวันเลดี้เบิร์ดจะต้องถูกเรียกแบบนั้นบ้างเดี๋ยววันนึงก็ถึงคิวแล้ว ผมต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ ให้กับบริษัทของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ Not Gloria and Shasha, you know, like teaming up to try to convince Bambi to come back. และรางวัลถัดไปเป็นรางวัลที่ทุกท่านตั้งตารอคอย นั่นก็คือรางวัลผู้กำกับหน้าใหม่แห่งปี รางวัลพี่มาแหละ และผู้ที่ได้รับรางวัลผู้กำกับหน้าใหม่แห่งปีได้แก่ คุณปริมปริยากรรุ่งเรือง Nice, we did it. We did it. I feel like we went too casual for the award, but everyone else is also so. Because normally when I see them doing like actors and series awards, they ปริมต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ they give their all with that. So I was like, oh, ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะ ที่ทำให้ปริมได้รางวัลนี้ ตัวปริมคนเดียวไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยังมีเบื้องหลังอีกหลายคนที่คอยซัพพอร์ตปริมอยู่ ทั้งครอบครัว ทั้งเพื่อน I guess the sister, the mom. I'm not really sure about that. แล้วก็ยังมีคนอีกเยอะมากเลยค่ะ พวกเขาเหล่านี้ทำให้ปริมมาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ จริงๆปริมไม่ใช่คนเก่งนะคะ บางวันเองปริมก็รู้สึกท้อ แต่มันจะมีคนอยู่คนหนึ่งที่คอยดูแลปริมว่าวันนี้ปริมกินอะไรหรือยัง นอนพอหรือเปล่า เขาคอยบอกว่าปริมเก่ง ในตอนที่ปริมรู้สึกว่าปริมไม่มั่น Well, ใจในตัวเอ yeah, ง like despite the relationship being really toxic, she was always supportive of her. So I appreciate that for their relationship. วันนี้ปริมอยากบอกเขาว่า Like, you know, she was up here before, so I think you made it without her too. แก ฉันทำได้แล้วนะ แล้วรางวัลนี้ก็เป็นของแกด้วย Oh, damn. So is she just traveling now with Bambi, or is she coming back? Oh, she's there. So we just pretend like the whole drama that we went through in the last part didn't happen. Because I was pouring my eyes out, girl. This is why I hate when they bring in episode 11 like the breakup thing. Because it made sense for her character here. But I feel like it's so lazy because now everything is solved again. Is she going to apologize for it? I don't know. And this is me, you know, I complain about the writing, not really about the acting. Because I said like the acting is phenomenal for me, so. ถ้าวันหนึ่งพี่ได้รางวัลแพลวก็จะกินให้พี่แบบนี้เหมือนกัน โอ้ยไม่ต้องหรอก Well, she's a producer, isn't พี่ she? ชอบทำงานเบื้องหลังมากกว่า ถ้าให้ขึ้นไปพูดเวทีนะ คงเอามามึงอึ้งขอบคุณใครไม่ถูกแน่นอน พี่ก็ขอบคุณตัวเองที่เก่งขนาดนี้ไง งั้น พี่ก็ต้องขอบคุณแกด้วยนะ ขอบคุณที่ทำหน้าที่เป็นแฟนที่น่ารัก คอยซัพพอร์ตพี่ตลอดเลย มันไม่ใช่หน้าที่นะพี่แพลวเต็มใจ พี่ว่าพี่ต้องมีรางวัลให้แกแล้วแหละ Well, now here? รางวัลใหญ่มาก เอาขึ้นใกล้หน้าหน่อย So we're just pretending she wasn't hurt
ไม่คิดเหมือน she กัน didn't ว่า pour จะได้ her อะ eyes out มีแต่ and คนเก่งๆทั้งนั้นเลย didn't drown her sorrows in แกก็เก่ง alcohol. เหมือนกัน So. ปีหน้าจะไม่ได้เป็นหน้าใหม่แล้วนะ จะได้เป็นรุ่นใหญ่มากกว่า พี่ปริมขอลายเซ็นหน่อยค่ะพี่ปริม Yeah, it's the fact that we're not even ไม่คิดเหมือนกัน apologizing นะว่าแก for จะกลับ me. มา Insane. ตอนแรกฉันนึกว่าคิดถึงแกจนหลอนไปแล้ว ฉันก็เกือบไปแล้วเหมือนกันน่ะแต่สุดท้ายก็รู้ว่ายังไปไม่ได้ Well, อยู่ you ดี didn't realize. It was like Shasha ฉัน made ไม่ you อยากให้วัน realize ที่เรา that. ควรจะมีความสุขที่สุด ต้องมาพังเพราะความเห็นแก่ตัวโดยใช้ความรักมาอ้างแบบฉันน่ะ You know, she was being selfish. We've seen that throughout the show, so ด่าได้ไหม it makes sense. But still, I don't know. You should call her a lot. ด่าฉันมาเลย ด่าฉันเลย ฉันกลับมาให้ด่าแล้วเนี่ย And also, I feel like throughout the latest episode, we've seen the switch on Prim. ไม่เอา Like, she's way more forgiving than she was in the วันนี้มันเป็นวันที่ฉันควรจะ beginning. มีความสุขที่สุด And I don't know if it's because she reconnected with the feelings she had before she left the first time. I don't know, but I แก feel จะ like ไม่กลับ she ไป would ดีกว่า have ใช่ไหม called her out for the things she's done. อาจจะมีกลับไปบ้าง I also have to think about Prim is also kind of problematic in a sense in their relationship or แต่ how she didn't want to คงไม่มี acknowledge ข่าวว่า Korea's หรอก feelings or anyone's. So แล้วเรื่องของเราล่ะ เราไม่เลิกกันแล้วใช่ไหม I mean, she claimed she was your girlfriend อัน in นี้ front of everyone. ต้องแล้วแต่แกสิ Yeah, ที่ผ่านมาฉันเป็นคนตัดสินใจเองหมดเลยอะ I ฉัน think อยากให้แก yeah. ตัดสินใจบ้าง งั้นต่อไปนี้มันจะไม่มีแล้วนะคำว่าคบเลิกๆอ่ะ เพราะมันจะมีแต่คำว่าคบกันไปตลอดเลย Well, let's see how ฉันจะต้อง long that จีบแก lasts, กี่ครั้ง girl. ต่อให้เป็นรักทางไกลหรือว่าให้ฉันไปเรียนฟิล์มที่นู่นกับแก ฉันยอมหมดทุกอย่างเลย It's also interesting because also in the beginning she was very independent, but now she's codependent on Bambi, which is kind of like อยากให้ an เรา interesting switch for her character, but also I don't know if in the beginning she was this dependent on her, or it's because she wants to make up for not being with her long enough. Not her waiting for a kiss. Also, they came to my country and I couldn't go because it was really expensive, the ticket. I wanted to see NamtanFilm. ฉันว่า Also, I had to travel to the city, so yeah, it was a lot. ขอบคุณนะ I guess it's more affordable going to Thailand to see them. กลับมาทำบัคเก็ตลิสต์ด้วยกันให้ครบก่อนนะ Also, I'm going to react to their OST song after watching this episode. I kind of got weird that they're cute, but girl, I couldn't be in this relationship. Too exhausting. ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ พอดีว่าหนูมาเชียร์เพื่อนนะคะ แล้วก็ดีใจกับเพื่อนที่ได้รับรางวัลค่ะ ก่อนจะพาดน้องชาชาหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ วันก่อนที่โพสต์รูปลงโซเชียลไม่ทราบว่าเป็นใครกันแน่คะ I mean, she's next to her. มาบอกว่าเป็นแค่สไตลิสต์ไม่ได้เป็นแฟน So, why are we believing the mom? บอกได้ไหมครับ นั่นน่ะสิ She's คะ next บ to อกไหมคะ her. แต่แม่น้องชาบอกว่าน้องชายัง They're โสดอยู่เลย they're acting as if she's not นั่น there. น่ะสิคะทำไมคุณแม่บอกว่ายังโสดล่ะคะยังไงเอ่ยจำได้ไหมคะ Girl, what are you doing the ค่ะ most? ก็ตอนนี้นะคะชาไม่โสดแล้วค่ะ If she doesn't agree to anything she says, she can go back to wherever she was living. บอกได้ไหมคะ ไหนความว่าไงOh, so does Gloria want to be in public? แฟนของชาชาเอง Like, not I mean that they're girlfriends, but you know, like being the public guy, maybe she didn't want แถ that. บเลยสิครับ นั่น เนี่ย น่ะสิคะ Well, ยังไงคะ what can we ไม่หร do? อกค่ะ ชาก็ยังแคร์แฟนๆอยู่นะคะ อือหือ แต่ที่ชาเปิดตัว เพราะว่าชาให้เกียรติแฟนชาค่ะ ใครที่ชารัก ชาก็อยากให้คนอื่นรักด้วยนะคะ อุ้ย น่ารักที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ยังยืนยันนะคะว่ายังทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดเหมือนเดิมค่ะ ไปรู้จักกันได้ยังไงคะเป็นแฟนกันมานานหรือยังคะ ชอบชาชาตรงไหนครับ นั่นนี่สิคะบอกให้ Damn, they are เป็นแฟนกันนานหรือยังคะตอบนิดนึง throwing all the questions at us. จีบก่อนย่าตอบ The mom, she's going to walk here in rage.
ตอนแรกเลยเขาเกลียดชาค่ะ Damn, we're still the tea. แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จากเกลียดเป็นรักค่ะ หวานขนาดนี้ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ ได้ไหมคะ เขากำลังเขินอยู่อะค่ะ ถามชาได้นะคะ ชาตอบได้หมดเลย แต่ยังไงก็ขอฝากเอ็นดูกอย่าด้วยนะคะ ได้เลยค่ะแล้วน้องชาชาก็ต้องรักแฟนน้องชาชา But also, we're getting promotion a little bit for our brand, so that's kind of cool. I'll say. ตอนนี้นะคะ I knew she will be angry. I knew it. แฟนของชาชาเอง You cannot do anything against that. She already said it. ขอโทษนะคะ บัตรที่ลูกค้าให้มามันไม่ผ่าน And you're not getting any money, girl. Bye. มันจะเป็นไปได้ Bye. ยังไงวงเงินต้องเยอะเอาไปรูดใหม่อีกทีสิ ลองรูดหลายครั้งแล้วค่ะ มันไม่ผ่านจริงๆ ไม่ทราบว่าลูก This ค้า poor มีบัตร woman. ไหมคะ นี่ Well, ไม่ that she หรอก has ฉันมีแค่ to. ใบนี้ใบเดียว แต่ลูกฉันตั้งวงเงินไว้ต้องเยอะนะ หนูเป็นคนระงับเอง Nice. Finally, standing up for ไม่เกิดอะไร yourself. ขึ้นน่ะ ชาเป็นคนระงับเองอะค่ะ Mhm. แม่ใช้เงินเยอะแบบเนี้ยชาจ่ายไม่ไหวหรอก ชาทำงานหนักเพื่อตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพื่อใคร Exactly. แกพูดแบบนี้กับแม่ได้ยังไง You're not working, girl. You're just living out of your daughter. This is insane. ตั้งแต่คบกับใหญ่กอย่าเนี่ย No, she should have done that way before she started dating her. Because everyone was taking advantage of her. รักตัวเองนั่นน่ะเหรอ จะต้องเปิดตัวเต็มโลกโซเชียลไปหมดอย่างนั้นเหรอ แล้วแบบนี้ Girl. อีกหน่อย ใครจะจ้างแก ฮะ Girl, stop นี่แกกำลังโดนมัน assuming. หลอกอยู่ รู้ตัวบ้างหรือเปล่า Says the one who's taking money out of her. And you know, like, you've been overworking her since she was a child. มากกว่านะคะ You tell หนู her. ไม่เคยอยากได้อะไรจากชาเลย Exactly. แล้ววันนี้ชาออกจากวงการไม่มีอะไรเลย หนูก็ยังรักเขาอยู่ Not like you, because I don't think that will apply ถ้า to เขาไม่มีอะไร you. แล้ว ยังจะสนใจเขาอยู่หรือเปล่า You would have thought if she didn't have like a manager anymore. She probably knew. ฉันขอไล่แกออกจากการเป็นผู้จัดการ Who are you to fire her? คนของหนูออกค่ะ แกเห็นไอ้นางผู้หญิงที่แกเพิ่งคบเป็นแฟนได้ไม่กี่วัน Not a few days. ที่แม่ Girl, you haven't been with her. You haven't raised her. ผู้ชายแล้วไปอยู่กับ Exactly. You abandoned her for a man, which is insane. แต่ถ้าฉันไม่ทิ้งแก See, you need to stay here for work. ดังมีชื่อเสียงแบบนี้ไหมฮะ It's not because of you. It's because she worked her ass off. เปล่าแม่เคยรู้ไหมว่ากว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ย Exactly. ผ่านอะไรมาบ้าง แต่มันก็คุ้มไหมล่ะ Not it was worth it. ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ ทุกคนก็ต้องเจอแต่ปัญหาทั้งนั้นแหละ Then go. If you have problems, go back to your husband or wherever you were living. I wouldn't give him 3 million. But nah, I'm not giving her any more money. แกเอาเงินฟาดฉันเหรอ ก็ได้ใช่ไหมล่ะ หลังจากเนี้ยแม่ไม่มีสิทธิ์มาควบคุมชา เราต่าง I wouldn't pay her. แต่เงินชายังโอนให้เหมือนเดิม She can sue me or whatever she wants. I wouldn't be giving her any money. I love she stood up for herself, but I wouldn't be giving her any money. She doesn't deserve it. She's so greedy. Because, you know, like, the problem is that maybe she'll come back to get more money. I would have put, like, a restraining order as well. But I love that for once we're not forgiving the parents. Because I'm sick of tired. Not seeing the homophobic family. อ้าว I'm misogynistic วันนี้เรา too. ถ่ายรูปครอบครัวแล้วพาเพื่อนมาด้วยทำไม Because she's not my friend. คนที่บอกจะมาช่วยถ่ายรูปให้อ่ะ She's a photographer. ก็คนนี้เป็นทั้งตากล้อง แล้วก็เป็นแฟนมินด้วย I mean, that girl kind of knew. He was exposing her before. Not the mom. Oh. แกพูดอะไร ฉันไม่ฟัง เดี๋ยวแกก็เปลี่ยน แกแค่ยังไม่เจอผู้ชายดีๆ ยังไงลองกลับไปคบกับปาร์คดูก่อนดีไหม Why is he insisting on getting back to the abuser? Like, it's insane. แต่คนนี้คือคนที่มินรัก คือคนที่มินจะมีอนาคตด้วย มินอยากให้ป๊ากับม้ายอมรับแพลวเหมือนที่ยอมรับปาร์ค Exactly. Like, why are you accepting that man? And even after she told you, like, she was mistreated. It's insane for me. Why are you speaking? ไปสอนลูกตัวเองเฮอเจ็ก Oh my god, he's such an เรียนจบมา asshole. ตั้งกี่ปีละ
ยังขอเงินเจ็กไปวันๆ Oh, you click it. Why is he still เฮี single? ยอยากให้ลูกของเฮียเนี่ยเป็นแบบอาจูหรือไง Talk about your own son. หรือยังไง Because you're living off of your เขาประเมินมินไม่ได้ aunt นะ too. Like, this is ไม่เป็นไร insane. มินขออยู่คนที่ยอมรับมินได้ดีกว่าไปแพลว You tell them. มิน อย่าเพิ่งกลับ ถ่ายรูป I ก่อน did feel like the mom will be ม้า more มั่นใจ accepting. ว่าแกเลือกความสุขให้ตัวเอง Or maybe she will ยั take งไงแก some ก็เป็น time. ลูกป้าลูกม้า Maybe she doesn't ถ้าแกมี understand ค or วามสุข she... ป้ากับม้าก็มีความสุขกับแกด้วย At least one person. You can keep contact with your mom. I wouldn't be talking to the dad or the uncle though. มาแพลว You know, it's okay to not be in contact with your family at times like this. Only with the mom or someone who accepts you, it's งั้น okay. เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ มา โลกสมัยเนี้ยมันไปไกลจนอาม่าตามไม่ทันเหมือนกันคบกันแล้วดูแลกันดีๆนะ See, even the grandma is ขอบคุณ willing นะคะ to accept this วันนี้ relationship. อาม่าสวยที่สุด It's always the man, I'm telling you, girl. ดีเลย เหมือนมีลูกสาวอีกคน มาค่ะพร้อมนะคะ 1 2 3 The uncle is so fake and the dad too. Where is this? 1 2 3 After they throw all that shit, now we're pretending that everything's okay. They should call also the aunt who's married. They should have called her too to take a family picture. นี่ปริมได้รางวัลใหญ่เลยนะแม่ I hope this woman is not seeing the dad again. หรอ หรือว่าดูจากอะไร Like the จาก father, ผลงานล้วนๆแม่ because she ตอนนี้ gave ปิ่น her เขาฮอต she มาก gave เลย him นะ money, คน even อยาก though ทำงานด้วย he เพียบ abandoned เดี๋ยว her. จะได้ทำหนังด้วยนะ ให้พี่ก็ตอบเองไหม Oh, ล่ะ Bonnie, it's been a เรา while. เนี่ยตอบจนจะกลายเป็นประชาสัมพันธ์ก็ไปแล้ว ก็ดีใจอะแม่ แม่ภูมิใจในตัวแกนะเปรมดูแลครอบครัว แล้วยังทำตามความฝันของตัวเองได้อีก ไม่ต้องคิดถึงแม่กับน้องแล้วนะ Okay. เอาให้ตัวเองมีความสุขก็พอ พี่ปอโคตรเก่งอะ เก่งจริง กอดกัน ดีใจอะไรอะ ดีใจอะ รักนะแม่ รักนะ รักเหมือนกันลูก พี่แบมบี้มากอดด้วยกันเร็ว เราสายซับพี่เป็นเหมือนกัน มาเร็ว ไม่เป็นไรอะเอาเลยพี่คนนอก They're an เดี๋ยวสักวันก็ outsider. จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วมาเร็วเข้ามา Let's see if we make it to the wedding. อย่าเลิกอีกนะพี่ นี่เลิกแล้ว รอบนี้ครบถึงแต่งแน่นอน I also want to know like Bambi's mom's reaction to this. Because she probably had enough. งานดีนะ มีคาแรคเตอร์ดี See? เห็นไหมล่ะ Oh, แบมบี้บอกแล้ว okay. และ She เนี่ย introduced her. เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ ที่แม่จะฟันดิ้งดีไซเนอร์คนใหม่ แหมเชียร์จังเลยนะ เอ้า ก็งานกอย่าเขาดีจริงๆแม่ It's ดู funny สิ how in the last episode they ถ้าแม่ become ไม่เอาอะ friends เสียดาย finally. ทีหลังไม่ได้แล้วนะ จะหาจากไหนอีกอะแม่ ดีจริงๆเลยอะ โอเคเดียวแต่ฉันรอ Okay. ดูงานจริงนะ จริงเหร Yay. อคะ อย่าทำให้ฉันผิดหวัง It's okay. Like Gloria is hard worker. She will do it. รับรองนะแม่มูน 100 ล้านแน่ In the beginning, oh, I love the dress the mom is wearing. She's so elegant. In the beginning, we thought like the mom maybe was like the bad guy, but not really. ทำไมถึงช่วยฉันนะ So I love to see that they were antagonizing her. แค่อยากเป็นเพื่อน ก็เลยใช้เงินซื้อเหรอ คนอย่างฉันเนี่ยนะ ต้องใช้เงินซื้อเพื่อน ฉันมองเป็นการลงทุนมากกว่า Not an investment. งั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ พ
ราะฉันจะทำได้แต่กำไรแน่นอน ฉันจะทำเงินให้แม่เธอ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เธอเรื่องพี่ปิ่ม We need the advice because we're doing a lot ใช้กูมึงได้ยัง ได้ดิ มึงว่าไงกูก็ว่างั้นนะ Oh, so they've been talking like politely, shut off this whole time? ดิวอีแบมบี้อีกอย่า I love her shoes. หางานอยู่หรอ ใช่พี่ส่งไปหลายที่แล้ว มีที่ไหนติดต่อกลับมาเลยสงสัยต้อง That's ทำ how มา I ทุกอย่าง feel แล้ว every มั้ง day. ทั้งตัดต่อถ่ายคลิป แต่เงินเดือนก็แค่15,000จ่ายค่าเช่าห้องไปก็หมดแล้ว มาทำงานกับพี่ไหมอะเงินดีนะ I feel like we need our separate space. So it won't be a problem later, you know? แต่ก็จี And she became so clingy. ไม่ต้องจ้างก็ทำให้ได้ค่ะ ทำอะไร พี่หมายถึงทำงานจริงๆนะทำที่ Lady Bird อะถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรก็ว่าไป อ๋อทำงาน สนใจไหมล่ะ ยังไงปิมก็ชอบงานเราอยู่แล้ว ไม่เอาอะแพลวเราหาดูเองดีกว่า ไม่อยากให้คนมองเป็นเด็กเส้น แค่ทำไม เชิดดี I still think like she still have her own independence, you know, like a separated work. Aside of แต่อย่าเครียดเกินไปนะ from time to time helping them out. พี่อยู่ตรงนี้ บอกแล้วว่า Because, you know, like, since they just kind of, like, recently started dating and living together and everything, I feel like we need our separate spaces a little bit. นี่โอเคขึ้นแล้วใช่ปะ Oh, I think we didn't get a bathtub scene from เราอยา them ก in พูด this แบบ show. นี้กับแม่มาตั้งนานแล้วอะแต่ใจไม่กล้าพอ พอได้พูดก็รู้สึกโล่งดีนะ Still, I wouldn't give her, like, the 3 million แต่มัน back. จะไม่มีปัญหา She can go without any money. แบบแม่เป็นผู้ถูกกระทำค่ะ ลูกสะใภ้ปั่นหัวอะไรเงี้ย ไม่หรอก พี่ดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่า เอ้า ใครจะไปรู้ แต่ถ้าเงินหมดก็ไม่แน่นะ จริงปะเนี่ย ไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเขาทำแบบนั้นอะเขาจะรู้ว่าเขาจะไม่ได้เงินจากเราอีกสักบาท We should put our string in order, just saying, in เขา case. ไม่น่ากล้าตัดเส้นเลือดใหญ่ตัวเองหรอก แต่แม้ว่าจะยังไงอะเราก็อยู่ข้างเธอเสมอนะ เชื่อจ้าปากแซบขนาดนั้นนะ You know, and they still stay together despite the mom situation. เราเข้าใจ แล้วนี่ เห็นเรื่องของเราในโซเชียลหรือยังมีแต่คนบอกว่าเหมาะสมกันนะ พิมพ์เองปะ มีคนพิมพ์จริงๆ เยอะด้วยนะ เราบอกแล้วว่า เราสองคนเหมาะสมกันจะตาย เกินคาดเนาะ ตอนแรกที่เปิดตัวก็คิดแค่ว่า อยากใช้ชีวิตง่ายๆ ไปไหนมาไหนกันได้ ไปห้างกันได้ จับมือเธอได้ จุบเธอได้ หอมเธอได้ อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ทำได้นะ They are so good, I can't. หลังจากนี้ถ้าเป็นที่นี่อีกอะ You know, all of the couples have been, like, very sweet, and I love that. จริงๆ มีก็ดีนะ ตื่นเต้นดี เฮ้ย Gore has been my favorite character in this show. And they've been my favorite couple too. Like Shasha Gore have been my favorite couple. Oh, we're having a like an. Oh, it's a wedding. Oh, okay. It's from the bar owner, I think. แต่ทั้งคู่ก็ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆอะเหมือนฉันกับแกเลย Yeah.
I'm glad that we got to see their wedding. เอาจริงนะ I think it also made sense because they've been together more than the couples that we had in the show. ตัวเองว่ะกูคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตว่ะ I mean, not everyone wants to get married, and that's พอกู valid เจอ too. ฟ้าความคิดกูก็เปลี่ยนไป กูอยากแต่งงานว่ะ And also that, like, maybe you need to find the person you กูโชค want ดี to แค่ spend ไหน your life ที่มี with. คนนี้เป็นคู่ชีวิต Oh, she has red gloves. ขอบคุณทุกคนมากนะที่มา ขอบคุณที่อยู่กูเวลาที่กูยิ้ม แล้วก็ขอบคุณพวกมึงที่อยู่กับกูวันที่กูร้องไห้เหมือนหมา พวกมึงทุกคนสำคัญกับกูมาก แต่ไม่เท่าแฟนกู ถ้าไม่มีวันที่พัง ก็คงจะไม่รู้เลยว่า คนที่คอยอยู่เคียงข้างเรามีค่ามากแค่ไหน ชีวิตไม่เคยคิดว่าความรักจะต้องสมบูรณ์แบบ ชีวิตมันไม่ใช่หนังรักอะไม่ได้มีวันที่โรแมนติกทุกวัน แต่ถ้าวันหนึ่งโลกเหวี่ยงอะไรที่มันไม่ดีเข้ามา แค่มีใครสักคนที่คอยอยู่ข้างเราและให้เรากลับไปเล่าให้ฟังได้ แค่นี้มันก็โอเคละ Yay. And it's also very meaningful because the law passed in Thailand, so now we get even more wedding scenes. เดี๋ยวน้ำตาไหลไม่งั้นกูเลอะเอาโอเค ไป 1 2 3 Who's gonna get married next? Not them. No, I'm just joking. I think like she will make like a huge wedding. I'm just saying like she will be the center. She will be the main protagonist of the wedding. Who are the other ones that got their bouquet? Maybe another couple somewhere else. If anyone has like the playlist of this show, drop it in the comments, please. แขกผู้มีเกียรติทุกคนโปรดฟัง วันนี้ปริมขอเป็นตัวแทนทุกคนพูดความรู้สึกให้เจนกับเจฟ้าแล้วกันนะคะสำหรับปริม เจ๊เป็นเหมือนเพื่อน เป็นพี่สาว เป็นคนที่ด่าเตือนสติ แล้วก็เป็นคนคอยให้คำปรึกษา เจ๊ทำให้พวกหนูเชื่อว่า ความรักของพวกหนูมันเป็นไปได้ We need to change. Like we really need to conciliate with their relationship. That's how I feel at ไม่ว่า least. จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุด มันคือการที่เราเชื่อใจกันและกัน ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันตลอด ขอให้ทุกคนยกแก้วขึ้นมา แล้วดื่มให้กับเจ๊แอนกับเจ๊ฟ้าหน่อยค่ะ แต่ถ้าขึ้นมาอวยพรธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ใช่ปริม วันนี้ปริมมีเซอร์ไพรส์ให้กับเจด้วย ขอเสียงให้กับ Of course, they will bring back Emmy. You know, she should talk to Bipor. Just saying. You know. If you know, you know. Or are they gonna dance? Oh, okay. กี่เรื่องราวมากมายกี่ค่ำคืนเดียวได้ร้อนและหนาวที่สองเราได้ผ่านผู้คนเป็นร้อยพันแต่ไม่มีใครสัก The fact that her other song was so iconic that it was everywhere, girl. ได้ไหม
And I also love that we're seeing the three pairs in the same place, you know? Sometimes we don't have them. Oh, is she having like a heart on her cheek? It's a perfect song for our wedding, though. ใครจะไปคิดว่าจะมีวันที่พี่กล้าเต้นรำกับแพลวต่อหน้าคนอื่นแบบนี้ Yeah. ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วนี่ Also, they kind of push her a lot to come out. And she eventually did, but I don't know, I feel that they were kind of pushy with her. แน่ใจว่าเราจะไปกันได้ But I'm glad like she's now comfortable. เหมือนคู่อื่นๆในงานนี้ โอ้โหนี่พี่คิดถึงแต่งงานเลยเหรอพี่แพลวยังไม่มั่นคงเลยนะ เดี๋ยว Well, we should พี่ wait. ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แค่มีคนตื่นเช้า เข้านอนพร้อมกัน พี่ก็แฮปปี้แล้ว โอเคแต่แพลวไม่ได้เซโนไอเดียแต่งงานนะขอใช้ชีวิต She wouldn't be. I can't say that. ค่อยไปแล้วกันเนอะ We should, but we were living together. They barely started dating, so I think we're kind of rushing a bit. But I'm glad that they are like, we should take our time. No, the former straight girl. Girl, is the way that they've been kind of, I don't know, kind of denying that she could be bi this whole time. It's insane for me. Oh! My Amy Bonnie. They're giving us the crumbs. I'm glad they did a cameo for this show. I know their show is gonna break me. Ooh. They better put it on YouTube because I'm sick and tired of them putting everything on platforms now. Oh. เป็นไรปะเนี่ย แค่อยากกอดอะฟังเจนพูดในงานแล้วรู้สึกว่าอินอะมันเหมือนกับคู่เราเลย Not them projecting their story into them. It's kind of similar in a sense, but I feel like they communicate way more than you two do. จะร So อดจนถึงงานแต่งเหมือนเจ๊เขาหรือเปล่า ต้องรอดสิ let's see. เชื่อแล้วว่ารอบเนี่ยจะคบนาน Let's hope. แต่แกจะทนกับความเอาแต่ใจสไตล์คุณหนูแบมบี้ไปตลอดชีวิตเลยเหรอ That's why I say, like, if we want this to work, we need to communicate ฉันว่า and work on it. วันหนึ่งมันต้องมีลิมิตจะทนได้หรอ แล้วแกคิดว่าแกจะทนกับความติสความบ้างานของฉันไปได้ตลอดไหมล่ะ ถ้าแกท I น mean, ได้ she's been doing pretty well with that. At least in this time that they got back together. ถ้าแกต้องกอดฉันคนเดียวไปตลอดชีวิตอะฉันไม่ให้แกกอดใครแล้วนะ I mean, she never went to others while they were together. ฉันจะกอดแกให้แน่นไม่ปล่อยให้ไปไหนเลย Not us doing this in the bathroom. แล้ว Oh, okay. We're looking up. Finally, someone listening to แก me. ทนได้จริงๆเหรอ But this bathroom is huge. ถ้าแกต้องจูบฉันคนเดียวไปตลอดชีวิต She's okay with it. She doesn't need anyone. อันนั้นไม่ได้เรียกว่าทน เรียกเต็มใจมากกว่า At least this bathroom looks pretty clean compared to some others that we've seen. มันถึงอยู่ด้วยกันได้ไง แค่มองตาก็รู้ว่าต้องการอะไร โอ้ งั้นก็แปลว่า ตอนนี้แกก็รู้สิว่าฉันต้องการอะไร What if someone else wants to use the bathroom though?
ฉันมีบักเก็ตริสข้อใหม่ที่อยากทำละฉันอยากลองทำอะไรตื่นเต้นแบบนี้มานาน We're being fed. We're eating. At least they choose a pretty clean bathroom, though. Good for them. ช้าๆมา Oh. I don't think we've seen Gloria being like this cutesy the whole show. So I like ทำ that. อะไรเนี่ย ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย หน้าเวอร์หมดละ ได้สิ งั้นเดี๋ยวเราจะจุ๊บเธอแบบ slow เลย Not as slow. ไม่ต้องเลย เราเริ่มด้วยอะไรแบบนี้จนลืมความน่ารักหวานๆไปหมดแล้ว ช่วยทำอะไรที่มันแบบ น่ารักแบลๆบ้างไม่ได้หรือไง น่ารักแบลๆแต่เธอก็ชอบให้เราเป็นเราไม่ใช่เหรอ ก็ชอบ แต่คนเราก็ต้องมีหลายๆมุมให้นายค้นหาหน่อยสิ Okay. แล้วถ้าคนไปเจอด้านที่ไม่ชอบนี่ทำไงอะ I mean, she already knows you're kind of difficult at times, so. ก็ช่าง เพราะเราก็อาจจะมีมุมที่เธอไม่ชอบ I'm just kind of stubborn too, so. ไม่มีอะเราชอบทั้งหมดเลย พูดไปเรื่อย Good answer. สอนเราทำท่าแบ๊วๆหน่อยสิ น่ารักแบบเนี้ย เนี่ยไม่เอาไอ้ท่า You know, Love was just born with cuteness, and she's really pretty ยาก too. จัง โอเค Everyone in this cast is so pretty. อันนี้ใช่ไหม ไหนบอกชอบแบบแบลไง ก็เริ่มต้นมาแบบไหนก็ continue ไปแบบนั้นแหละ ได้สิ เรื่อง continue เนี่ยเราถนัดอยู่แล้ว I think she knows that she drives me crazy when she's looking like that. The way she's moving makes her want it so bad. Imagine if they saw the pictures outside as they are here on the photo booth. Ooh. They look so cute. พอเจเขาแต่งงาน Okay. แล้ว Another six เขา of ทำอะไร them. ต่อวะ Was wearing boots. ความรักมันจบลงที่ตรงนี้เหรอ ก็ Yeah. คงหาเป้าหมายต่อไปมั้งน่าจะหาทางมีลูกก็ได้ Maybe. ชีวิตเป็นสเต็ปชายหญิงเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวหรอก But yeah, but also they may want to have แต่งงา kids น too. มีลูก หรืออยู่เป็นโสด I don't. ขอแค่ได้มีช้อยเลือกก็พอ ไม่ต้องไปตามแพทเทิร์นใครหรอก Yeah. ชีวิตใครชีวิตมันเนาะ Yeah. จริง Good message there. ขอเที่ยวรอบโลกแบบไม่มีภาวะ It's nice that she's rich, though. She can do that. ขอบ้างได้ไหม Yeah. เดี๋ยวรีบทำงานให้เลย Well, she's kind of rich too, but I guess not as rich as Bambi. แฟชั่นเลยอะ สงสัยเปิดเอาใจนางแบบ ไหน โชว์สเต็ปหน่อยสิท้า Oh, is it the theme งั้น song ถ้าเรา of เดิ the น show? ต้องเดินทุกคนนะ มา ลองดู I think it is. Oh, no, it doesn't. Oh, girl. Okay. เฮ้ยกอย่าอย่ายอม So everyone is going to pose. I love the slow-mo for these. ไปแบบนี้อย่ายอมเขา I want that hair color. Like, it's so pretty. I love it. It really matches her. I also like the highlights that she has on the hair. Kind of like blonde. She was messy till the end.
มาเปรม Everyone has a face card, I'm telling you. Why is everyone so pretty? Also, I really enjoyed seeing ViewMim in this show because we only got the crumbs for them in as a series. So I'm looking forward to their show. And I love the art on the chick. Okay. They're looking at us, viewers. Okay. I finished watching the last episode of Girls, and it went very fast. So I'm going to talk about this episode in particular, and then we're going to do like a recap of the show overall and how I felt towards it. So for this final episode, we saw that Bambi and Prim got back together. Shasha was able to convince Bambi to not be selfish and, you know, like fight for the relationship. After all, right? Then also Gloria, Min, and Pearl were very supportive of Prim breaking down. And I know, like, I kept saying like, oh, you shouldn't like, or at least they were like, you shouldn't base your whole life in a relationship, which it's a good advice. And that's why I keep saying like you should have your independence, even if you're living with your partner or whatever. So if you're working together, like, I don't know, try to put some distance if it's unavoidable that you're in the same place. Okay, but if, for example, we're seeing Freyo being like a freelancer, okay, she can collaborate with her company, but I feel like she needs her own independence too, right? I don't know. I feel like that's something everyone will need, despite you being in a heteronormative relationship or not. So I feel like seeing how they ended up episode 11, that Prim and Bambi were crying, and we were also crying with them. We were like, Bambi, don't do this again. I feel like they wrap it up very fast. They did it very fast, and the problem is also that Bambi didn't apologize directly to her. I wish she would have done that, and also I think Prim is very forgiving too. I think that's also an issue that they had in the relationship. Now for Shasha and Gloria, I love to see that she put a stop to her mom. I wish she wouldn't give her the money though. Like, just leave. We don't want you here. I don't know why you're making decisions for her. I need to say that she's calling her kind of like a gold digger in a sense, and a scammer, but she's the one taking money out of her daughter, and she's been living off of her since she was a child. So it's very ironic that you're doing all of that. And then for View and I try to remember their names. Min and Preo, I'm sorry, because my mind is living up. I love that she confronted her family. Maybe because they were kind of rushing to. It felt like, oh, we had this discussion or argument, and the uncle was saying bullshit and did that too. But we just wrap it out and they did like a family photo together. I don't know. It felt kind of awkward. If we had like some more time and see how much, since if they accepted the relationship or not, would have been better, because I understand what they were trying to do. And also I like that we got like the mom and the grandma be more understanding, and even if the grandma is from a different generation, because they always say like, oh, you know, like I was raised in a different environment or time period, and it's like, okay, to some extent it makes sense, but we're also seeing like the grandma, she's okay with it. Like, why is that, and the uncle being so like that? So yeah, it was very annoying. I also love to see the wedding that we had for Aunt and Fa, I think it was. Yeah, like the bar owners, and how they're also keep bringing up that they kind of like resemble Prima and Bambi, which I feel like to some extent they kind of do, but I guess like they communicate way more than those two. I don't feel like they are as toxic as they are. Also we had a glimpse of Vipor and Crystal. So yeah, crumbs of Emmy Bunny in this show. That was good. So I think it was a pretty good ending for everyone. I feel kind of rushed in some parts, as I mentioned. So overall the show, I feel like they did a great job with portraying how women struggle, you know, in work, in relationships, the expectations that people has on us.
how the society always kind of like dictates what we should do or not, in a sense. And we could, to some extent, at least I could see myself in some of the situations that they deal with, in others not really. But I feel like overall they did a great job with that, and the acting was phenomenal, so I cannot really complain about that. My only thing is the writing. Like, I felt like there were things that they could have done differently. For example, I think we drag towards the end the problem that Bambi had with her previous relationship with Eri. You know, like, I feel like they wrap it up very quickly instead of us focusing on her mental health, because they kind of briefly gave us a glimpse of that. But I think it was an important conversation that we should have had, and for her character to be more understanding instead of only being kind of like, you're selfish and you're traumatized and that's it. You know, I feel like they could have worked with that in a different way. And also, I didn't like how they did her character like, it started pretty strong and it went downhill for me, Bambi and Prim, because it's a shame, because I really love NamtanFilm, and their series Pluto was one of my favorites. It's still one of my top Jill series and Thai series and overall series that I really love. So for us to have them here in Girl Rules, I feel like they didn't do justice for the actors with the characters that they had, or the situation more. And I feel like it was more the situation that they were put in. Because Prim, it started off pretty strong too. Like, she was like, I don't want to have a relationship because, like, I haven't gotten through what happened with my ex. She was kind of like leading on Gloria too. She wasn't held accountable for that, which I feel like it's because as messy as Bambi is, and we know, like, she was called out for everything that she did, kind of. Prim didn't, and I feel like we also have to consider what she did to Gloria too. Of course, Gloria had some sort of expectations, but at the same time, if you are not willing to do anything with her, put some boundaries and let her know that, instead of leading her on. I think like it kind of was like that. And then also, I don't know, when they got back together, I thought like, oh, maybe she's doing this because she wants to take revenge, or because after she learned about the whole traumatic situation that she went through, even though she didn't know the whole details about that. I feel like, like, she was very supportive of her, but she was also pressing her a lot, and she was kind of acting as if she's so unwell that she cannot function without her. And she also was very codependent of Bambi, which I don't know, like, I feel like it was a very switch of her character, because she started off as saying like, I don't want your help, I'm going to get my work and get recognized for my own effort, so I don't need you to do that for me. And then it kind of switched it up, and I cannot really say that it's based on what Bambi has gone through, because I feel like it's also how they wrote off her character towards the end, and how she was so forgiving. She wasn't angry about her, and they didn't have like a more heated conversation about why she left in the second place, like, and we understand the reason why Bambi did this, but at the same time felt lazy, because I don't know if you have done this in episode 9 or 10 and then explaining to us, or seeing how her mental health was deteriorating and how everything was going through, like, they kind of show that, but I think like they could have done it in a different way. I don't know, and that's why at times it's really hard for me to kind of like get into them trying to get deep into the mental health or overall the characters without them doing properly. Shut off. So I think it was bad, but they could have delivered in a different way, because they were acting their asses off while crying, or her Bambi getting panic attacks and stuff like that. Also, Eri wasn't held accountable for what she did. Like, we wrap it up pretty quickly, and we kind of understood like, oh, she's being sus, or maybe she's going to be the culprit for everything that she's going through, and she exposed her and everything. So I feel like she should have faced some sort of consequences because of all of that, because Bambi kind of did in a certain way. So yeah, so that's why I kind of disappointed what the journey of Bambi and Prim was for this show. I wish we could have called it out how toxic the relationship was. Doesn't mean like you have to make them green or anything, but acknowledge that it's not healthy for them to be like this. And also, I love to see that the mom wasn't really antagonized. We were seeing that she was really serious, and I thought, oh, we're going to make her like the bad guy, but no, it's really like she was trying to protect her daughter, and she was, just a serious person, sort of.
So yeah, so I feel like they could have done differently. They're a couple. Now for Min and Prue, they were really interesting, and I think I love the conversations that we are having about, you know, like you being in a toxic relationship, they're seeking a different one or hesitating to dive into it because you don't understand what you actually want, or if you should pursue a different type of love, or about the whole conversation that we had about her sexual orientation throughout the show, or if she should come out or not. I think that it felt kind of like they were dismissing the fact that she could be bi. They were just saying like, you're just not a straight, or you're just a straight girl trying to play with a lesbian's feelings. Kind of like that's how they were putting it out. And I think like maybe this is a critic also to some part of people that will assume that if you had been in a straight relationship before, you shouldn't deceive a lesbian. Maybe it could be that they were trying to talk about how people will judge a bisexual women, or how they not accept the fact that she could still like men despite being now with a woman, or on the other hand, if she is still continue in a heterosexual relationship, she could still be attracted to girls. You know, I think like there's this conversation that people keep denying that bi people exist, and I think like they were kind of like trying to fight that. And also the whole come out story, I feel like they were pushing her, and it's understandable because you want some sort of like confirmation that you are together, that you should hold hands with your partner, you should introduce her to your friends and coworkers and everything. But it was because Min was in this like safe space that I think like she was kind of like more able to come out eventually, but they still kind of like pressured her, especially Prim and Prue. They did it, and it's understandable why Prue is coming from, but at the same time I think it would have been interesting if they also brought up the age gap, the difference, because I feel like it's kind of like noticeable the way Prue at times reacted and the way Min at times reacted to, and also how we brought the backstory of the family. And it's insane that they are willing, like especially men in this show, they're the worst. They're the worst characters that we're seeing. And the father and the uncle of Min, like, they are willing for her to suffer in a relationship that she was mistreated. She was constantly getting tracked by her ex. He was doing the most. He was overly jealous, possessive, and he was about to hit her in one of the episodes, I think, if I'm not mistaken. And they even brought it up to the police, and the police couldn't do anything. You know, this is something that we face. It's unfortunate. And even if you are not in a straight relationship, there are men who will say stuff like, I'm going to make you understand that actually you like men. Like, not accepting that you're a lesbian or you don't want anything to do with men at all. You want to be single, you want to get married, you don't want to have kids. They don't understand. They are still trying to push their values on you. And that's crazy. And I think like they did a good job with that. But at the same time, I wish we could have gotten more time, especially now that she came out to her family. And the mom was upset, and the grandma too, and the other two weren't. It's like we're having this heated conversation and argument, but now we're going to pretend it didn't happen. We're having the family photo, that's it. I don't know. I think we could have brought it up in the previous episode, and it would have been more organic the way it was dealt. And also appreciate for the show that not having like a crazy time jump. I love to see that, because at times we get like 3 years after you know, like 11th episode or something like that. So some time has passed, but yeah, nothing too crazy, I'll say. So yeah, so I love that they're together. I think they should need their separate space, because they've been dating for a while, but then they also moved together. And the reason why she moved in the first place was because she was fighting with Prim. So, you know, it would have been good for Pro to know that, oh, she actually wants to live with me, aside of she probably wanted to, but it was mostly because of Prim, right? And their argument and fight, and how in this episode she also didn't want to accept the award, because, you know, she was going through it. And I think it's also we're seeing how we have to constantly battle with things, and we have to be okay in every single situation, or because we're women and we're already facing a lot of stuff, we have to just be okay. And I think it's also valid for you to, you know, like break down and having the worst moment in your life, because not everyone's going to react the same way to a breakup.
right? So I think like it was also good, but at the same time it was like, oh, I really felt like she has worked so hard for this. Why now is she giving up everything for her relationship? And it's a good advice, like you shouldn't base everything on love. You can have your partner, you can get married to them if you want to, but also have your own goals that you want to achieve and things that you want to do together, but stay loyal to yourself too, right? Now, finishing with Sasha and Gloria, they were my favorite couple. I really liked them, and they started off pretty differently compared to the rest because they hated each other, then they were friends with benefits, but then they stopped doing that. They got to know each other, they were friends. So I really like that aspect of their relationship, right? How Gloria has never felt like less compared to Sasha. Sasha always made her feel like she wanted to be with her when, you know, like when she confirmed her feelings, and even though she was playing here and there and she said some nasty stuff here and there and then she apologized for it, I feel like they were the most balanced couple we had in the show, which I really appreciate because I'm not really into the toxic couples per se, so I really like them because I feel like they were more balanced than the rest of them, right? And because they were dealing different situations. Gloria was just trying to work. You know, she at some point was after Prim, but then I think she wasn't as toxic towards Bambi that Bambi was towards her, and then they kind of became friends. And I wish we could have seen how their friendship developed, but not because of the last episode and then till this one, right? I think would have been interesting how where it seems like no matter if you're in a heterosexual relationship or not, women are constantly competing with each other, and I think that's also an interesting conversation that we should have had throughout the show. And we're kind of see that with Sasha and Prim, because at the beginning they hated each other or they didn't really like each other, but then even like Prim helped Sasha out. And also Sasha's story was very interesting, how the manager had even put her through the worst situation that anyone will have in the entertainment or fashion industry, that you're putting her out to a predator and someone who is just trying to use her and manipulate her and even, you know, like blackmail her with content because she wanted to have a job and because the person you trust is just selling you to a man. And then this video spread out and people will always put the blame on the victim. So I feel like it was very interesting how we were dealing with that and how she didn't want to bring it up and she was scared because of the backlash, because unfortunately when we have these situations, the perpetrators are not the one who get the hate the most or they are not punished enough. And we saw like the manager eventually got arrested, but we don't even know if that man had been arrested. And I wouldn't be surprised if we had a double standard of her being, you know, like in jail because of that and that man is just free. I wouldn't be surprised because of that. Then I also love the aspect of the whole mom situation because wish she could have been brought up earlier, but also she stood up for herself. She defended her girlfriend constantly. She wasn't, you know, like just quiet about it, and I love it. I wouldn't have given her the money though, because at the end of the day, even if they are your parents or family members or relatives, there's a thing that at least I believe, and of course, like people have different experiences, cultural differences or background differences. You don't have to forgive your relatives or especially parents if they have hurt you. You don't have to seek their forgiveness. They should be the ones to go after you. If they are mistreating you because of your sexual orientation, because the person that you're living with, because they look down on you, because they're assuming you cannot do anything, you don't have to forgive them if you don't want to. You don't have to talk to them if you don't want to. You can find family in friends, you know, in your partner or anything. You don't have to live to the expectations of others. That's all I want to say, because I'm sick and tired of seeing in this series how parents mistreat their children or how they are the cause of things that they have gone through and they get away with it. We have to be the ones to be understanding and forgiving, and that's not how at least I see it. Because they have lived a different situation. Maybe they struggled to get to where they were. But in this situation, we're seeing that I can't imagine that she could have known about the whole videotape situation and she still would have done anything, like nothing to help her out. And even she said like, oh, it was worth it, right? Like, because of me, you are in this position, while not because you overwork your child to get money out of her instead of working your ass off.
and then you got married and decided to abandon her in your country, leaving her with the manager who was stealing money out of her. So I don't know why you're calling yourself a mom if you're acting like this, right? But of course, there's also like in this case, we haven't seen the dad or a mention of the dad, but probably we would have seen how the double standard is on that too. Because if there's a mom who is not acting like a mom, we're really harsh on her. But if there's a dad, it's like, oh, we're kind of like used to seeing that, right? So, yeah, so overall, I think like the show did a great job portraying the experiences that a woman face through their lives. You know, like the exploitation, the objectification, how men are so sexist, misogynistic towards us, how they don't take us seriously. The fact that Pring was the only woman who was nominated for the best director is still a thing, like within the film industry and within other industries, that there are not enough women in higher positions too. So I love to see, and I think it was also portrayed of the reality of of women in general, not only in Thailand. I think like most of us can relate to them to some extent. And also I love to see how everyone was pretty much woman in this show. So yeah, so I'll say like it was a good show. It wasn't great, it wasn't the best. I was expecting something more. There were some things on writing wise that I would have done differently. I had higher expectations for this, but overall, it was worth it because the acting was really good. The chemistry between the actors was really good. Also, I wish we could have gotten like more interactions or kisses, or you know, like the messiness between the actresses. But I guess it's also because they don't want to anger some fans. I don't know if it's because of that, because I feel like that's insane. Because at the end of the day, it's their job. You're going to see them getting burned in a jail, but also in a locker with guys. So I don't know why we're acting like this at times. But yeah, thank you for watching my reaction. Thank you for keeping me company through this whole like weeks, months since we started this show. And yeah, I'm kind of excited to see what their next works are going to be. Especially, I'm really looking forward for MilkLove's new story, because it screams angst and I love it. As for ViewMim, I think it's more like rom-com related to Enemies with Benefits and Will Store. I think they are kind of from the same author. Let me know in the comments. And as for NamtanFilm with their show, I'll wait until they release the official trailer to make up my mind, because after seeing how many people were complaining about the plot of the story and how it was kind of like antagonizing trans women, and how it was like, you know, like not many people feel good about it, I will wait until they release probably like the trailer to make up my mind. So I cannot really assure if I'll react to it or not, because I don't want to promote something that it's hurtful to some people in the community, and I want to respect everyone's opinion. So yeah, also let me know if you love the show or not. If I should react to a different GL series. I have a lot of shows that I'm trying to catch up with, and I still need to react to the 2 shows. I think it was for the couple Faye and May, or May and Faye. Let me know in the comments. But yeah, they're from Idol Factory, and it was Somewhere Somehow or something like that, one of the shows, and the other one was Dreaming About You or something like that. So yeah, and also someone else told me to react to 4 Elements, so I don't know when that's coming. Bear with me, and thank you for always being so patient. So obviously, in the next video, don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to another series, Thai artist, or whatever. So bye.